Non, j'ai pas perdu la main. J'ai parti mon feu. On voit mes petits morceaux de bardeau que j'ai ramené de Longueuil. C'est pratique, ça brûle bien ça. Ramasser des branches dans le bois. Je viens de partir ça. Merveilleux. La foraine, mon petit tas de bois. J'ai un beau gros tas de bois en arrière, des arbres qui ont tombé, morts, qui ont coupé, sec.